Big Thief. Jamaican full movies. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Water mi sweet potato. Bwoy, all if dem did ready yah now, yuh know, man. Woulda nyam dem wid some flour dumpling yah now, yuh know, and tin mackerel. And likkle nice lemonade inna di early morning yah. Alright, unu, mi case and come out. Bwoy, dis morning, hungry bad, yuh know. A wonder a who mi coulda call fi borrow one money. Body not even lend no money inna dem time. Everybody lock off. Bwoy. And just because mi nah work, nobody nuh waan lend mi no. Oh! Memba mi good, good friend, man. She nah tell mi, yuh know. Mi give her a call. Good friend dis a, man. Nobody can come between mi and dis a woman yah. Best friend dis a. Yeah. Morning, Alice. Wah gwaan? Nothing nah gwaan, bredda. Mi deh yah. Everything alright? Yeah, man, everything good. Yuh know seh mi deh yah and mi a think bout yuh still. A wonder if yuh and di pickney dem, everything a run smooth wid unu, yuh know? Yeah, man, everything good. Alright, mi just a go get to di point. Yuh nah no 2 grand up deh can lend mi? Cau bwoy, hungry, man. Bwoy, mi nuh have no money, yuh know, and next week mi a get pay. Yuh want mi borrow it fi yuh? Mi nuh know if yuh can borrow it, den yuh have anybody fi borrow it from deh now fi lend mi? Yeah, man, mi can check one a mi bredren. Alright den. Mi will call yuh back likkle more, alright? Yeah, man, alright. Alright, have a blessed day, yeah. Man. Alright. Den if a borrow she don't borrow it, it nuh mek no sense. It nuh mek no sense at all, she borrow it and lend mi. A she mi want it from. Bwoy, mi a tell yuh. Bwoy. Bwoy, di system just set a way, yuh know, man. Bwoy, system. Over yard deh. A who dat? Over yard. See mi round a back round yah so. A who, come now, a who dat? Can I have a word with you, please? Yuh want mi fi come out deh? Yeah, yeah. Alright, I come in. Lord, di grandchildren dem put di stick on di TV and I tell dem not to put it on it, yuh know. Look how dem spoil up di TV. These grandchildren, all dem do is try to mash up yuh things dem. Jeremiah! Look like he's sleeping still. Jeremiah! Jeremiah! Yes, mi wife. Lord have mercy, you're not getting up out of the bed. Get I feel tired this morning, man. Get up, man. You cannot lay down whole morning and you don't see sun rising. You're going to feel lazier. Get up. I don't have the strength, mi wife. You have to try. You forget. Come here. I want to talk to you. I want to talk to you. Yes, mi wife. I hear, oh Lord, you look so tired. I hear di goat dem crying out there. That mean that they want to go to the bush. You're not going to take them out? I feel tired this morning, mi wife. Lord, I don't have the strength to go on the road. I understand, my husband, but they're hungry too, you know. Oh Lord, look on mi husband face. You got to go out there and carry them to the bush, honey. All you do, don't carry them too far this morning. You hear me? All right, mi wife. Oh, dear. I soon come back. All right. Mi case and come. When you come, your coffee will be ready for you. You hear me? Okay, mi wife. All right, baby. Oh, God. Mi husband feel so tired this morning. I shouldn't even wake him, but he have to go out and let di goat dem have their breakfast as well. Let mi go and mek mi husband coffee till him come back. Good morning, ma'am. Morning, sir. Sir, wah mek yuh come a mi gate weh deh mek so much noise fi wake up di neighbour dem? Yuh cyaan do dat, yuh know. Weh mi waan fi ask yuh, right? Yuh know mi can get two goat fi buy. Goat? So wah mek yuh come a fi mi gate fi deh ask mi bout goat? Who is yuh? And mi don't know yuh. Mi a check up di road deh so, but mi nuh see nobody pon di road, cause too early morning and true mi a go a work. Mi seh mi waan walk di district and see if mi see anybody. But sir, mi don't know yuh, yuh don't come from here. Yuh look strange. Yeah, mi nuh come from bout yah, miss, but dem always a seh up a dis a district yah sell goat. So mi waan two woman goat fi buy. Yes, people up yah sell goat, but listen, wi nuh sell stranger no goat because nuff people nowadays a goat thief. So wi fraid fi sell people. And mi nuh know yuh, yuh know, sir, so mi cyaan tell yuh if mi sell goat or not. Mi nuh trust yuh. Mi cyaan, mi nuh. Miss, a goat mi come fi buy. A true mi see yuh round deh so pon di phone. A dat's why mi stop yah so. Cause a pass mi a pass. Yes, mi have a farm, sir. Mi have goat and different animal. License farm yuh have? Yes. Wi register because mi cyaan, a be a praedial larceny a gwaan nowadays, yuh know. Yes, sir, mi have a register farm. But hear yah now. Yuh cyaan just come a mi gate and gwaan like yuh waan toe to toe wid mi like wi inna courthouse, yuh know, sir. If yuh come fi do a business, sir, yuh cyaan come and deh lay things out pon di table so, sir. Yeah, mi understand, but listen now. Wi nuh trust people, yuh know. Mi waan fi deh pon di safe track, right? So if mi buy a goat from yuh, mi need a receipt weh stamp. Nuh worry yuhself. Mi have a farm and mi have receipt can gi yuh. If that's what yuh want, dat a simple thing, man. Simple thing, yuh know? So how much fi two goat dem? A 35,000 fi one, so dat mean seh about 70,000 dat. Jesus crime. A so goat meat gone up? Wah yuh mean by Jesus crime if a so goat meat gone? Yes, a so goat meat gone up. So yuh nah listen yuh radio and watch yuh TV, sir? Everything gone up. And di reason why di goat meat gone so expensive is because of di thieves. Yuh never know dat? Sir, mi don't like how yuh just come a mi gate and a counteract mi. If yuh come fi do business, yuh do business and gwaan, sir. Or, yuh know what? Galang weh yuh deh go. Cause yuh nuh look like yuh plan fi do business, sir. Yuh don't look like yuh want it. Sir, mi nuh, gwaan weh yuh a go, sir. 15,000 pon mi. 15,000? So when time mi come back fi dem, mi bring di rest a money because mi never know seh a so much money. Well, next time yuh find out. Next time yuh find out before yuh come. Yuh cyaan just step to people so. Sir, mek mi teach yuh something. Yuh cyaan come inna people village and as yuh step inna di village, yuh start counteract people because yuh wi dead fi dat. Yuh understand wah mi deh seh? Understand. So if yuh come fi do business, yuh deal wid business properly. And nuh gwaan like yuh inna courthouse deh counteract people. Yuh see wah mi a seh? So when But nuh worry yuhself. When mi can come fi yuh goat? Dat mi a come to yuh. Mi a go set yuh up nice because yuh look like a nice, refined young man. Yuh understand? Yuh look good, like yuh decent, like yuh dress all in, yuh work all inna office. A work mi a go, man. So because a dat, nuh worry yuhself. Mi a go set yuh up good, cause mi spirit kinda tek yuh a likkle bit. Yuh understand? Watch yuh face, son a man. Mi want two nice woman goat. Nuh worry yuhself, man. Pedigree mi a talk bout, yuh know. Mi seh dem deh one deh, a don't shot a goat and yuh don't lick off mi fist, man. When mi gi yuh dem deh one deh, man. Yuh understand mi? Mi happy, man. Because guess more. Happy. Nice doing business. Tell yuh what, bout later or so, when yuh want it, later or tomorrow? Mi a come fi dem tomorrow because true mi a leave work late tonight. Alright. But mi never get yuh name, sir. Mi never get yuh name. Errol. A nah go no further wid yuh. A right here so mi a tie yuh today. Yuh must can find something to pick right yah so. Dem yah old bone yah cyaan manage dem type a business yah no more. A soon look a buyer fi yuh, but a just a wait fi yuh get likkle bigger. Ah, di back yah nuh so good. Nuh worry yuhself, mi nuh haffi gi yuh mi name. Dat a, mi nuh gi people mi name. Yuh a stranger, man. So a here so yuh live, and mi sure a nuh rob yuh a rob mi money. Oh, mi fi a rob yuh money? Yuh nuh see seh one house deh deh, a wah yuh come see mi nuh do? Yuh nuh see seh a water mi deh water mi farm? Alright then. Wi link up back tomorrow, yeah? What time? What time? Because true yuh seh place. Anytime yuh ready, mi deh a mi yard, sir. Mi deh a mi yard. Alright then. By later inna di day or so, yuh goat will be ready. So yuh come and get yuh goat. Alright, later, yeah? Come tell mi later. A weh dis a man yah come from? Di man dis come and a try counteract mi. Him nuh know seh mi got mi head pon mi body. Why mi a tell yuh seh, woy! Thank yuh. Bwoy, dis morning mi deh a plan mi brain how mi a go manage, yuh know. Mi a tell yuh seh, bwoy, God just work out sitten fi mi. Thank yuh, Jesus. Because mi a tell yuh seh if yuh follow di system, yuh mad, yuh know, nothing nah gwaan, yuh know. Yuh turn to yuh friend, dem nah nothing fi lend yuh, cause true dem know seh yuh nah work, dem nah gi yuh nothing. Yuh understand mi? Yuh look work, dem nah gi yuh nothing from dem look pon yuh, and if yuh nuh white, yuh cyaan get no work. Di system set a way. But dis a man yah deh do good business wid mi. A wonder a wah mi can do yah now fi help out mi friend. Mi friend. Mi nuh know nobody have, Lord have mercy. Mi Bingo. Mi memba seh Jeremiah have two nice goat, yuh know. Yuh know wah? Mi deh go circle Jeremiah dis morning, cause yuh think seh mi nuh give up dis a food yah? Dis a good food yah. Anyway, mi haffi circle him. Mi a go deh fi him and dig him out and see weh him all put him goat dem dis morning. Dis morning mi won't nyam no more tin mackerel and dumpling. Mi want piece a chicken. Alright, Jeremiah, here I come. A few moments later. Mister Jeremiah! Wah a gwaan wid mi daughter? A weh yuh deh come from so early inna di morning? It look like all yuh back deh hot now. A feel some pain from last night, yuh know. Oh my God. So wah mek yuh get up so early? A likkle goat mi go tie out up deh so, di other one mi couldn't manage di two a dem dis morning, so di other one deh inna di pen, mi a go cut some grass gi him. Oh my God, so yuh coulda call mi fi look after dem fi yuh, yuh know, cause yuh look sick. Bwoy, mi child, nowadays unu young people, unu tek up di bleaching inna long socks and hoodie inna sun hot. Mister Jeremiah. I cyaan rely pon unu. Mister Jeremiah, nuh dat mi seh to yuh, yuh know, sir, yuh done know seh a so young people dress. If yuh nah dress so, yuh nuh young, yuh old. Inna my days, nobody dress like dis, yuh know. Cause wi a shotta man, wi a shotta, so wi love roll, yuh know. Gangsta roll dis, yuh know. And dat's why di police dem after unu so. Yuh see di police dem a gi wi no hard time as young people. Dem nah gi unu. A unu mek target pon unuself. Oh my God. Well, mi haffi inna weh everybody inna. Simple as dat, sir. Den, sir, a weh yuh wife deh? She over yard a do some cleaning. Oh, tell her seh mi seh morning, yuh hear? Yeah man, mi wi tell her. A long time mi nuh come look fi unu. Well, yuh know seh wi nuh really like dis type a dress inna wi yard, yuh know, so. So because mi dress out, yuh know, dat nuh sound right. It sound like yuh nuh want mi a yuh yard. Well, yuh can attire yuhself better, yuh can come a di yard, because yuh know my wife funny, when she see yuh dress so, she wi seh, "My eye a ketch by yuh body so." I don't think it's a good idea. Mi wi dry down, man. Mi wi dry. Mister Jeremiah, yuh nuh easy still, yuh know, boss. Child, di other goat inna di pen hungry so. Oh. Mi a go see if mi can look some likkle water grass inna di yard, see if mi can gi him so. Wi wi talk later, yuh hear? Alright, yeah man. So yuh lef di other goat back home? Yes, mi tie di other one up deh so. Alright. Be alright by later on. Mi wi check him when mi a pass yah now fi see if him whisk up. Yeah, yeah. Alright, thank yuh, mi daughter. Yes, tek it easy. A mi good likkle friend, Mister Jeremiah, dat, yuh know. Lord God, dem nuh easy, yuh know. Mister Jeremiah seh mi cyaan come down a yard inna dis a short clothes yah. Mi love dem, yuh see, a one nice likkle couple. So a yah so Mister Jeremiah tie di goat. Oh Lord God. Mister Jeremiah really tie di goat yah so. A wah di goat done nyam yah so? Di poor man really deh get old. Den mi haffi tek him out a him misery, him seh him back a hot him. And him cyaan manage fi tie out di goat. Den a good ting mi a do fi him. A hope nobody. But nobody nuh see mi, yuh know. Why? Mister Jeremiah and him wife and mi a good friend, yuh know. And mi nuh want, because a di goat, di goat go drop him or nothing at all happen to him. So, mek mi dis tek him out a him misery. And him a lef di other goat a yard. A wonder, a true him cyaan manage, yuh know. But anyway, later mi will know what fi do. Hello, get up offa yuh foot. Weh yuh lay down so fah? Yuh ever see goat deh lie down? Get up! Watch ya. Yo, come on. Come nuh, man. Yuh a gwaan like yuh a idiot so. Mi cyaan go back down di road wid him, yuh know, cause mi nuh waan nobody see mi. Go up so wid him. What di heck? Come nuh, man. Oh dear, I wonder where is Jeremiah? Him seh him don't feel good dis morning, so, and I told him to tie di goat up there, yuh know, don't go far. I don't know how he's not back as yet. Oh Lord, have mercy upon him. Jeremiah! Yes, mi wife. Oh dear, you're right on time. Breakfast is ready, you know. Mi back a give mi a hard time, mi wife. Oh dear. I'm so sorry about it. I wish I could take away your pain, honey. Oh, Jesus. And tell you what, I look after your favorite, you know. Oh, yeah. After breadfruit, mi wife. Breadfruit for you, darling. Let me pour out some coffee for you. Ol goat, stand up yah so. A weh yuh a run go? Come on. Hey! Yes, man. So, alright, mi get one a di goat. Mi seh, Mass Jeremiah a di foolish man mi ever see. Look weh di man tie di goat. Eh? Granny. Man stupid. Alright, so mi bingo one. One bingo two yah now. Mi haffi go tie dis a one yah so, yuh know. Alright, nuh bodda kill yuhself, cause mi want yuh. Mi already get di pay fi unu. Hell yuh deh galang so fah? Yuh galang like yuh nah no sense. Yuh galang same like a yuh owner, Mass Jeremiah. Papi sure. Hey, hey. I hope yuh nuh mek no noise, yuh know, inna da bush yah. Yuh better tan yah so and nyam silently. Oh, mek mi try figure a way wah mi coulda do yah now fi get di other goat. Hey. Oh, yuh love over yah. Yes, man. Stop di noise! Shut yuh stupid mouth. Alright, so, wah mi coulda do yah now? Mass Jeremiah seh him back a hot him and di other goat deh a di yard. So, alright. Get it now. Mi coulda go down deh go look fi dem, yuh know. Cause long time mi nuh see dem. And see if mi can get a prep a how fi tek out di other goat out a di pen. But mi not even know which part him keep di goat out over deh. But when mi go over deh, mi will figure a way out. Alright, that is a good one. Yuh hear mi seh fi shut yuh mouth inna di bush? Shut up yuh mouth! Look a fool goat, a wah yuh a do? Yo, watch yuhself, yuh know. I wonder if mi time short, yuh know. I want him hang himself, yuh know. That's why yuh have to love yuh so, yuh know, mi wife. I know yuh love mi, honey. Yuh always do di best to tek care a mi. Oh dear, it's not here we coming from, yuh know, baby. So I have to take care of you. You understand? We say a word of prayer before we eat, mi wife. Oh, bless the Lord. You want to go ahead? You can go ahead, mi wife. Amen. Father God, we thank you this morning for this breakfast. God, we give you thanks. Whole heap of people don't have any. Provide for them, Lord, just the way you provide for us. And we give you thanks in Jesus' name. Amen. Amen. Bless the Lord, oh my soul. I love you, you know, mi husband, and I don't like to see when you're hurt. Oh, Lord. Drink your coffee. It's your favorite. So what the goat was going on with this morning now that yuh feel sick? Mi wife a just tie him up deh, yuh know, mi wife. Him not give it. A don't tie him inna lot of grass, yuh know, mi wife. Oh, dear. Because a cyaan manage no more. Lord have mercy. I see it on your face. Honey, why yuh don't call somebody to sell the goat for yuh? Call somebody that have goat, man, and tell dem that yuh looking a buy, yuh know. Yuh nuh see yuh can't manage. I was thinking about it, mi wife, but the goat is very young. We're gonna lose, mi wife. But even if we lose, it's no problem, because I don't want to see you in pain and I cannot manage to help you. That is very true, mi wife. Oh, Lord have mercy. I don't want you to kill me off, yuh know, before time. When you're hurting, man, I'm hurting as well. The breadfruit taste good, man. God, I love it. You have to do something. You finish with all the goats now? So you're going to bed? Yes, mi wife. Okay. And when you're done, you just go wash up yourself and we go and lay down. You hear? Yes, mi wife. And later you go and pick up the other goat. Don't let him stay out so late this evening. Yes, mi wife. 'Cause like how you don't feel good. So as soon as you get up and feel a little better, you bring him in. You hear me? Mi wife, like how you agree of us selling the goat, I think it's a good idea, you know, to sell the two of them, you know. Yes, sell them and get rid of them. Because the point is we cannot manage. I don't want carry him and him drag mi down, yuh know, mi wife. But that's it. And next thing him go broke your hip. So no, that mi a seh, mi wife, I'm feeling pain, and if him drag mi down, yuh know, mi wife. Oh, a done yuh done for. Jesus Christ. Him finish yuh. Him write yuh off. And I don't want that, 'cause you is mi likkle come. What you doing? Lord have mercy, you're going to eat so much something one time. It's not even ripe properly. I'm hungry, mi wife. Oh dear, but you have the breadfruit right beside you, man. Why you doing that? You eat first and then after you have the fruits then. You can't mix up everything. Or you have the fruits first and then you eat your breadfruit. Boy, you spoil, you see. Oh, Jesus. God is so good to us, eh, honey? Very true, mi wife. In spite of how you didn't feel good, him give you the strength to go and tie out the goat and you could come back safe and everything is okay. In one piece. In one piece. Mi wife, I see Petra on the way, you know. What she saying? A long time mi nuh see her, you know. She in this long socks. What? With hoodie over head. Oh dear. You know how dem behaving nowadays? So with this short, I don't know if it's skirt or whatsoever. Oh my God. Well bleach out, mi wife. Oh my Lord. So she take up that style? I hope she don't carry it to mi yard. Mi wife, that's what I'm saying, right? I tell her that is why the police targeting them. They should lock her up if that's the trade she take up. You hear me? They should lock her up. When dem behave so, you know the road dem leading to, you know. You don't They are thief. Yes. Dem is thief. Yes. Scammer. Why you behaving like that? I don't know, but she never grow like that. Her mother grow her up so well in church. True. Huh? Oh, Lord, have mercy upon these young people. I feel sorry for her, mi wife. Me, I'm not sorry for them. They know what they are doing. You know that? You think them is idiots? Yuh know seh dat goat yah look like a seh a bare problem him waan put mi inna though. But alright, mi deh go check Mass Jeremiah now. A hope a one woman goat him have down deh still, yuh know. Cau two woman di man seh him want. But if him get one ram, him nuh bingo, him bingo too. And him don't get weh wid murder. But anything a anything, mek mi just go check mi big friend. They think that we are too old-fashioned. I only hope she change. You hoping? Dem know what dem doing, so I don't business with dem. All I'm going to do is just pray and leave dem, because these young people, you cannot talk to dem, you know, my husband. Very true, mi wife. You're not going to hurt you? Yes! Drink the coffee before it cold, man. I make a lot of coffee this morning because I know that we love it. It cold, right? You see you gulping it down? Tek yuh time, man. It cold? Yuh want more? No, mi wife. I love di coffee, bredda. I love di coffee. Last night I feel some pain, mi wife. I hear yuh groaning. I think I was going to pass away, yuh know. Oh, God will never do that. Di Lord will never tek yuh before mi. It better mi go first, 'cause I could never live with myself. And I couldn't live if yuh go first, mi wife. It's better di two of us go one time. I said di same thing because I couldn't live with myself. Holding hand and hand together. That was our dream. Oh, Lord. Yes, that's our dream. Oh, my God. Oh, Jesus. To be honest, my husband, mi likkle pumpkin, I don't want nothing fi do yuh. Yuh hear mi? I don't want nothing to do yuh also, mi wife. Yuh is mi likkle cartwheel dumpling. Yuh remember dem cartwheel dumpling back in di days when wi did just deh? Yuh a dem cartwheel dumpling weh mi love back in di days. I don't want anything to happen to yuh, mi baby. Yuh are mi likkle company. Is who dat? Who is calling so early? Somebody calling, mi wife. Mass Jeremiah! Look like dem nah hear mi. Mass Jeremiah! Watch yah. Mi draw down mi clothes 'cause mi deh tell yuh seh dem old people yah, dem fresh. All Miss Josiah. Everything fi her yah I ketch pan, yuh know. Mass Jeremiah! Is who? It sound like Petra voice. It's Petra, yuh know, mi wife. What she doing here? I don't want her here, yuh know, mi husband. Yuh think wi should answer? Yes, man, go find out what she want. Maybe something, message somebody send. All right? Oh, boy. Take it easy, my husband. All right, take it easy. Lord God, have mercy upon mi, man. Yes, Petra, I'm coming. Give mi some time. I hope she not in di clothes weh yuh talk about, yuh know. Yes, tell her don't come and look for mi, yuh hear mi? Yes, mi wife. Mass Jeremiah! Mi siddung yah so, bredda. Mass Jeremiah! A weh him coulda tie di goat dem, man? A weh him tie di goat? Mass Jeremiah! A coming, a coming, Petra. Oh, okay. Some time nuh, man. Oh, yuh rough mi up so, man. Yuh galang so wid mi. Yuh know seh yuh a mi likkle friend. What it is now? What happen? No, sir, mi just wanna tell yuh seh mi see di goat, and yuh know seh likkle short a time. Oh, dear, yuh and yuh back again, sir. Di likkle short a time yuh lef up deh, him went whist up, yuh know, sir. What yuh saying to mi? Yes, but mi pull him out. But him alright now. I plan fi sell dem, yuh know. Yuh plan fi sell dem? Yes, man. It better yuh do dat, 'cause yuh cyaan manage dem. Or if anything, yuh mek mi come tek care a dem fi yuh. No, man. Hear weh mi want yuh do, right? Eh. Mi and mi wife was just discussing in di house. Eh. Yuh cyaan seek a buyer fi wi like how yuh deh pon di road every day, mi child? Yeah, man, mi will get in touch wid somebody, 'cause yuh know mi know everybody round di village, so yuh nuh worry yuhself. Get a buyer for us, man, yes, 'cause I cyaan manage no more. Mi see it pon yuh face, man. And I don't want di goat draw mi down, yuh know. And mi nuh want nothing fi do yuh, yuh know, sir, 'cause yuh a mi good likkle friend. So weh yuh wife deh? So she nuh hear seh mi out yah? She inside having breakfast. Having breakfast? Yes. So, sir, yuh cyaan gi mi, a wah unu have dis morning? Well, she fry some breadfruit and coffee, yuh know. Lord, breadfruit! Mi love breadfruit and coffee. Yes. So yuh cyaan gi mi some, sir? Yuh want some, mi child? Yes, sir. Please, mi a beg yuh. 'Cause from morning mi nuh eat nothing, yuh know, mi belly a roll pon mi, yuh know, sir. Alright, mi child. I will be back. Yes, sir. Or just tek yuh time. Mi nuh talk bout hurry. Tek yuh time, man. Oh, God. Mi seh a one nice likkle old man, yuh know. Mi nuh want nothing fi do him, yuh know. Oh, a round yah so yuh deh. Mi and yuh later. A gwaan circle yuh as soon as dem gone in. Watch yah, weh yuh a run go? Mi just weh waan know weh yuh deh. Yuh nuh worry yuhself. Mi soon circle yuh. Yuh hear? Yo, a one nice woman goat dat, yuh know. Mi seh dis a buyer yah get a good deal, mi a tell yuh. Him a go rate mi. Him a go rate mi and come back to mi fi more, man. Yeah, man. A tell yuh all. A one ting, dem want somebody fi help dem inna di yard though. Mi a tell yuh, di place stay bad. When Mass Jeremiah did strong, di place weh look so good, but now di yard mash up. So why dem nuh call mi fi help dem? Bredda. Oh Lord. Child. Oh, yuh deh? Oh my God. Thank yuh, Mass Jeremiah. Thank yuh very much. Yuh know seh that's why mi a tell yuh seh anytime unu want mi fi do sitten fi unu, unu fi tell mi, yuh know. Because one ting wi do, unu nah siddung and see mi hungry and nuh help mi out. So how is your mother, Petra? She alright, yuh know. Di last time wi lef from her. Okay. She alright. A good while I don't see her. She nuh come back inna di village. Memba seh she gone live wid her baby father, yuh know. And yuh know, mi remember. So she notice, she ever see yuh dress like this? Mi mother nuh know mi dress, man. Mi mother backslide, yuh know. Yuh never know, yuh hear mi seh him baby father him gone live wid. Mighty God. So, Petra, put fun and joke aside. Yuh don't intend fi change this type a lifestyle? One a di day, man. Look how di sun scorching hot and yuh don't feel hot in dat? Huh? No, mi nuh feel no way inna it. Mighty God. Tell yuh wah, Mass Jeremiah, yuh fi try to. Den how yuh inna fi yuh long sleeve? No, but yuh inna different clothes. I shouldn't even be touching your body. Yuh understand? Why yuh shouldn't touch mi body? It's not mi body yuh a touch, yuh touching mi clothes. Yuh touching mi clothes, man. So tell mi sitten, weh yuh wife deh? She nuh hear seh a mi out yah? She don't want to see yuh. Why? She seh yuh don't attire good. 'Cause I tell her how yuh dress, yuh know. Yuh tell her? Yes, I have to tell her how yuh dress. Mass Jeremiah. Mass Jeremiah, no disrespect, sir, but yuh know seh yuh really fast too. And yuh chat chat, yuh know. I have to tell mi wife, I don't hide anything from her, yuh know. Yeah, mi know seh yuh nuh hide nothing from him, but sometimes yuh chat too much, sir. Mi and yuh a good friend and sitten. Yuh nuh haffi tell her so, 'cause yuh know seh she nuh like dem kinda dressing yah. A pass mi a pass through yah, sir, and yuh really look mi a come look fool. Sir, mi nuh like how yuh chat too much, sir. Sir. Mi a mi case and come galang, because mi nuh like how yuh chat. Mi a tell di woman stuff and she nuh come fi mi, 'cause yuh know seh sometimes she gi mi one likkle $200 fi buy sitten fi eat. And when yuh tell her dat now, she nah gi mi nothing. So. Ah. And who dat young man deh deh run past yuh yard so? I don't know, yuh know, all type a people pass here, but di dog nuh mek nobody come over here, yuh know. Oh, it's a good dog, yeah. A true di dog know yuh, that's why yuh can't come in di yard. Dog know seh a mi tek care a unu, and mi deh yah fi tek care a unu. Sitten wrong wid yuh, nuh. Not dem, man. Alright, Lion. Alright. Di dog a mi ear. I said alright. Di dog hear when yuh talk, man. Alright. Mi see seh yuh inna nuff pain, so mi don't live. Okay. I waan go in, go get some rest. Di coffee kinda cold. But it taste good. From mi gone a bush, she mek it. She think I was coming back quick. Bwoy, mi nah tell no lie, yuh know. Di two a unu live so loving. Thank you. Oh God, I am so jealous of unu. Thank you. Yuh know wah? Mi waan find one man and live good same way. Sir, every look mi look, mi see two a unu back and unu one another, unu nuh lef unu one another a inch. Not even a inch. Oh God. So people never try fi mash unu up yet? Whole heap a time wi get fight, but wi have to keep persistent, right? Okay. Alright, galang. Galang yuh yard. Mi glad yuh, a nuh dat mi mean, mi mean galang in go rest, man. Yuh know seh unu young people don't have any manners, though. Sir, oh, yuh just a run mi so inna mi yard yuh come, girl. Huh? Sir, mi sorry, man. A must a true mi get di likkle food and mi feel better. Yuh forgot seh a mi yard yuh in? Alright, sir. Mi never mean it, sir. Yuh nuh haffi deh wild mi up so. And that's why mi wife warn mi about unu, yuh know. Yeah, she seh sitten bad bout mi. Listen mi, man. Shape up yuhself. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Alright, sir. So mi can come back and look yuh tomorrow? Check mi tomorrow. And leave likkle breakfast fi mi, yuh hear? tell Miss Josiah seh tomorrow mi don't dress properly, yuh hear? Yuh hear, sir? Alright, Petra, man. Later. A true yuh a mi friend, man. Watch it! Watch it! Watch it! Dat son is a goat, yuh a fool. Watch it! Him a kill himself. Yuh nuh haffi kill yuhself, man. Mi neva tell yuh seh mi don't circle yuh. Hey, Jeremiah, gone sleep, man. Him nah hear yuh, man. So tan deh deh bawl bout meh, meh. Today is di last fi yuh inna dis yard. Yuh hear? Stop di noise! Come on and talk like yuh a idiot. Come on! Yuh want mi drag yuh? Stop di noise and mind yuh mek Jeremiah and him wife wake up and think seh somebody deh thief yuh. Yuh see anybody deh thief yuh? A tie mi deh go tie yuh out. Come. Yuh nuh want mi tie yuh out, idiot? Yuh tan up and deh nyam dirt. Mi deh go mek yuh nyam grass. Come. Why yuh nuh stop behave like yuh a idiot, man? Shut yuh mouth over deh so yuh sister deh, yuh a gwaan like yuh nah no sense. Come on. A come and drag yuh and papa off yuh neck. Yuh see, mi never get di money fi yuh, man, pay down pon unu. Mi dis, sure. Hear dat deh idiot one over deh so. Hear dat deh stupid one. Watch ya! Unu come ya! A di foolish animal dem ya mi ever see, yuh know. A really Jeremiah unu own. Yo! Sure. Why mi deh tell yuh seh if a so it tough fi thief goat, man. Mi not even know weh fi tie unu. Come on, before I pop off yuh neck. Yuh nah no sense. Unu deh ya deh bawl out unu throat hole fi mek people know seh over ya so mi tell unu fi put mi inna problem. Unu don't even know good somebody. That's why when di people dem deh thief unu, dem powder unu, yuh know. Because unu mek too much noise. My God. Why? Boy. Jesus. Sun hot, bredda. Dis a sun ya. Jesus. Dis a sun ya worse dan di rest a sun dem before. Oh, dis a sun hot so. Alright. So now mi bingo di two now. Wah mi done do ya now? Mi shoulda tell di man seh fi come later, yuh know. A mi own have dem a two big problem pon mi, yuh know. A weh mi done carry dem go now? Why? Christ. Yuh see if dem goat deh ever come up ya come bodda unu, mi lick dem down, yuh know. Oh, a mi nuh want dem heng unu. How mi a go do dis? Alright, di guy seh him a come tomorrow. So dat mean seh mi go carry unu down a wi yard. Lord have mercy, a nuh problem dat now. Village people coulda deh walk ya now, yuh know, and dem nosy. Dem fast. A wah dem deh tear pon, a wah never duppy dem see. Mi haffi go chance it still. If anybody at all seh nothing to mi, all mi do, mi tell dem seh a Mass Jeremiah beg mi tie dem out. A simple as dat. After mi nuh owe nobody no explanation. Mi nuh owe nobody no explanation. Oh, after dem nuh know how hard mi haffi work fi get dem ya two goat ya. Most a di people dem gone a work still, so mi nuh think seh nobody a go see mi wid dem. And it look like from di two a dem meet up, yuh know, dem nah bawl. So dis is a good thing fi mi right now. So alright, mi a go pull unu out and carry unu go a fi mi yard, go tie unu round a mi yard back. If mi haffi duct tape unu mouth, yuh know, mek sure unu nuh go a mi yard, yuh know. Unu don't bawl, yuh know. Yuh see, same like how unu up ya so and shut unu mouth. A dat unu fi do when unu go down a mi yard. Mi pull dem. Cyaan keep dem too long one place. Cause dat nuh wise of mi. Look like a true mi dis deh get used to thief goat. Ay, it feel so awkward. But I got to do what I got to do. The whole duty of this is to hunt and look fi wah yuh want fi nyam, because mi never waan do this, yuh know, all to mi best friend. Stupid goat, wah yuh deh tie up yuh foot dem so fah? Eh? A kill yuh waan kill yuhself inna di bush? Why? Unu a really problem. Unu all mek mi feel like mi not even bother waan thief unu. Di way unu galang like a unu mad. Unu mek sure when unu deh go down so wid mi, unu nuh mek no noise, yuh know. A wah yuh deh pick offa yuh sister? Unu love inside. Why? I feel good. A true, mi bingo mek mi feel good. Alright, unu ready fi chat now? Unu mek sure unu nuh mek no noise, yuh know. Come on. Oh, I see. Two a unu haffi deh together. Oh, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Oh, thank you, Jesus. God, I worship your name. I give you thanks for everything. Oh, God, poor mi husband, Jeremiah. He's so tired. Look how long him sleeping. He must nuh remember seh I tell him to go for the goat from very early. And I wake him up yet, but you know what? I'm going to call Tanisha, you know, to find out if she know anybody that need goats to buy. I think so. That's what I should do. All right. Oh, Lord. Oh, let me get my phone here. Oh, Jesus. I'm really sorry for my husband, and I can't help him go to the bush at all because I don't want to fall down and break no part of me. Hello, good afternoon. Is this Tanisha? It's Madam Josiah. How you doing? How you doing? I'm okay, you know, I'm very fine. Jeremiah is good, you know, he's taking a nap. He's tired, him not doing so well. Him seh him back hurting him. Yes, man, I'll tell him, but tell you what, I was just calling you to find out if you know anybody that looking goat to buy. Yes, we have two goats, two woman goats, and Jeremiah cannot manage them anymore. So I want him to get rid of them. So I want somebody to come and pick them up, if it's even this evening. Because my husband is in too much pain and I hate to see him in pain. And I don't want them to pull him down, you know. Okay, thank you. What is the name of the person? Errol? Okay. What's the number? 975. Hold on, hold on. Take time with me now. Remember, I'm not young anymore, you know, Tanisha. Come on, man. Don't do me like that. 975 0011. Yes. And ask for Errol. All right. Thank you, Tanisha. Have a good day. And I should tell him that you tell me to call? Okay, I'll do that. I'll do that. All right, thank you. I really appreciate it. All right, have a good one. I'll tell him when he wake up. All right, goodbye. Thank you, Jesus. Poor my husband. I'm trying to help you out. Don't worry. Send 975 975 0011. Get rid of them once and for all. Hi, is this Mr. Errol? Yes, I am Madam Josiah. Tanisha give mi yuh number. Yuh looking any goats to buy? 'Cause I have two woman goat here. They are very young. They don't have any kid as yet. But my husband and I cannot manage anymore. So I'm just asking if you want them to buy. Yes. Can you come for them this evening? One is here at the house and one tie a little bit up the road. So I'm going to wake up my husband now for let him go for him. I would really appreciate that, sir. I'm not living too far. Yes, sir, I live at Ocho Rios. Yes, sir. Right beside Tanisha. Yes, man. Okay. Okay, sir. And just ask for Madam Josiah. I'm going to send him for the other one right now. Okay, sir? Good, good. God bless you, sir. Lord have mercy. Thank you, sir. Thank you, sir. And how much yuh seh yuh going, yuh have to come and see dem first? No problem. All right, sir. Thank you very much. Yes, sir. Oh, Lord have mercy. God, you're so good. After I just done pray, yuh open doors for mi already. Oh, God, thank you. Mi pumpkin. My pumpkin. Lord have mercy, him dead asleep. Mi cartwheel dumpling. Oh, God. Hey, mi cartwheel dumpling. Is that name yuh love? Yes, ma'am. Wake up, man. You're sleeping so long. Oh, my God. Turn yuh foot here. Why yuh never turn yuh foot here so? I have good news. Oh, yuh oversleep, man. Oh, God. Yuh don't feel any better? The back a hurt mi, wife. Oh, God. Mi baby. Oh, Jesus, I am sorry I can't go fi dem 'cause I don't know where yuh tie. But hear yah now. We have good news. I just call Tanisha, yuh know. Yeah? Uh-huh. She said to tell you hi. And she coming to look for us one day. And I ask her if she don't know anybody wants the goat dem to buy. And she give mi a number, yuh know. I call the person. So how much yuh tell him for the goat? I don't give him a price because him seh him have to come and see dem before him can tell mi how much he will pay for dem. He run a farm. Okay, no. And tell you what, he's coming right away, yuh know. But the goat up the road, mi wife. Yes, honey, but you're going up there for him right now. I know you don't feel good, but I thought you would feel better when you get a little nap. The back yah hurt mi same way, mi wife, man. Oh, God. I have to go and get you a, what they call it, a back, the thing for the back, a brace? Yeah. Oh, dear, I have to beg somebody overseas to send a few for you. Okay? When you get up, you will feel much better. Hurry up. I don't want the man to come and don't find the goat dem in the yard. Lord have mercy, I feel so good. What time it is? Oh, it's to 3. He said he will be here about 3 o'clock or to 3, 'cause he said he don't live too far. All right? Right, mi wife. All right, good, good. Don't worry yourself. Your dinner is almost ready too. You hear me? Yes, mi wife. All right, honey. Hello, mommy, wah happen? Mi deh yah, man. Mi alright. How yuh doing? Seh yuh nah no medication? Oh, God. Mommy, yuh know seh mi have a likkle food fi get tomorrow. Mi get 15 grand today, so mi a wait pon di other package. So when mi get it, mi come check yuh and buy yuh medication and buy likkle food fi yuh, yuh hear? A wah mi sister want? Wah, yuh want anything special fi her? Alright, when mi come, mi gi yuh money then, and yuh go buy wah she want, 'cause yuh know wah she want. Mi soon link yuh, yuh hear? Tomorrow, mommy. Nuh worry yuhself and stop stress out yuhself, man. 'Cause yuh know seh mi deh yah fi yuh. Alright. Wait a minute. A yuh mi buck up again pon di road, so yuh nuh gone home all now? Mass Jeremiah, yuh nuh done know seh a yah so wi pree, man. A wah happen to yuh? Why? Mass Jeremiah, weh yuh a go and yuh back still a hurt yuh? Mi a go fi di goat. Yuh tell mi seh yuh waan fi help mi out. Yuh come a mi yard and yuh nyam mi food. And yuh mean to tell mi seh di goat just die down deh so? And yuh nuh mek a effort fi seh mek yuh even bring di goat fi mi? But look yah, how mi fi go tek up yuh goat and carry him come gi yuh, yuh never ask mi, sir. Mi tell yuh seh, if yuh want mi help yuh, yuh fi tell mi, and a dat mi tell yuh. Yuh see evening a come, and yuh nuh bring di goat come gi mi, yuh know seh mi back a hurt mi. Sorry, man, next time, now yuh talk, mi wi know. So yeah, yuh know, yuh want mi follow yuh and go pull him? Yuh see why I cyaan give yuh any work? Unu young people, wi cyaan depend pon unu. Hey, Lord Jesus. Yuh mean fi tell mi seh from morning yuh hitch up pon roadside same way, yuh nuh go home? Not even change, and yuh is a girl child? Mas Jeremiah, mi nuh dirty. Dat nuh look right at all. It nuh look right. Mi deh follow yuh come, yuh know. Yuh nuh want mi go wid yuh? It up to yuh, yuh know. Alright, mi deh come, sir. Mi and yuh a friend, man. Lord God, how yuh can do mi so bad? My God, mi and yuh a good friend and yuh deh seh talk to mi so bad. Lord. Mas Jeremiah. What happen, mi child? What happen? Yuh know seh mi weh want ask yuh, yuh and yuh wife sitten from wah day yah doh? Eh? But hold on a minute deh. What? A weh goat deh? A nuh yuh seh yuh did tie goat? Lord, a must a get him get weh, sir. Mighty God! A must get him get weh, sir. Oh God! A who coulda move Mas Jeremiah goat? So weh di goat deh? Jesus Christ! But it nuh look like him all gone away, sir. And yuh can see seh a long, long time him move, because see deh, him even eat none a di grass to dat, yuh know. No, sir, nuh nyam nothing. Mighty God! A nuh thief dem thief yuh goat, sir. Mi nuh think a thief. Don't mention no thief to mi. No, get weh him get weh, him gone back a yuh yard. Mi wife just wake mi up and tell mi seh a buyer come fi him today, yuh know. Di two a dem, yuh know. Yes, sir, but wah mi deh seh, him must a get weh and gone down a yuh yard. Yuh nuh need fi stress so quick. And mi nuh pass him pon di way. Him coulda walk through di bush, sir. A who yuh a call? Honey? Wah him deh call him wife fah? Yeah, I reach at di spot and yuh know, I don't see di goat at all. And it look like seh from morning di goat move, because not even di grass di goat nuh eat, yuh know. A dat mi deh seh too. A dat mi deh seh, di place stand same like a how yuh lef it. Yeah, a mi and her deh yah, man. She tell mi seh she a go follow mi, and mi mek she follow mi. Yes, cause a mi good friend. Mighty God! Wah yuh deh bawl out fi God fah, sir, and a nuh thief dem thief fi goat, di goat get weh and gone down a yuh yard. Mi wife, mi soon come. Oh God! Mas Jeremiah, nuh bother stress out yuhself. Memba seh yuh back nuh good. Wi nuh bother look over deh, sir. Yuh want mi go over deh go look see if him over deh? Mighty God! It nuh look like him, cause mi nuh see no track over deh. It nuh look like. Yuh want mi go look, sir? Really coulda gone, man, and di man a come buy di two a dem today, yuh know, man. Mi nuh think. Wah yuh deh cry fah, sir? Something yah mi cyaan tek, yuh know. Wah yuh cyaan tek, Mas Jeremiah? Yuh nuh know wah happen to di goat, so stop bawl down di place. Watch it, yuh don't tear up yuhself inna di bush. Look how hard! Look how hard! Lord. Mi haffi stray di goat a morning time. Dem wicked, man, if a thief dem thief it. Yo! Every morning mi haffi get up and mi back a hurt mi. Mas Jeremiah, yuh mek mi a get wicked now, yuh know, cause yuh mek mi feel like a thief somebody thief. Yo! Tek somebody really tek mi goat. A couldn't tek dem tek yuh goat, cause if a tek dem tek yuh goat, yuh know, mi a go do dem something, yuh know. Mighty God! Nuh worry, Mas Jeremiah, nuh worry yuhself, cause anyhow anybody tek yuh goat, any bwoy, any gyal tek yuh goat, mi a go do dem something. Oh, God, yuh done know. God. Mi call mi bredrin dem, yuh hear? Mi nuh think so. Mi a go home, mi a go tell mi wife fi mi. Wah, yuh cyaan tell yuh wife seh a thief dem thief it, but mi a tell yuh seh yuh have mi lock yuh back, yuh hear? Yuh hear? Weh yuh deh go over deh so go look, mi nuh see no goat nowhere. If anything, di police haffi get involved inna dis matter. Mi seh call di police, man. Any bwoy or any gyal thief my friend goat. Yo, mi a go do dem something, man. I hope dem hear dat. Yuh hear wah mi seh? Mi a go fire something fi my friend. God. Oh, a gone yuh gone down. Yo, come, come. Weh yuh go deh? Mi seh mi a go do dem something. Oh. Anisha, I have sad news. Mi pickney, Jeremiah just call mi and tell mi dat di goat weh him tie out, somebody thief it. And I feel so sad because I talk to di man, yuh know, and him tell mi dat him on him way. So, it look like I just have to sell him di one goat dat leave back in di yard, because if dat one is missing, Tanisha, I feel so ashamed. But anyway, I'm not going to talk with you long, Tanisha, because I'm going to meet Jeremiah, because him back hurting him and I can imagine how him upset. Anybody would be upset. Yuh see these criminals, yuh see, going around and thiefing people goat. Tanisha, tell yuh what, I'll talk to you later. Can you call di man for mi and tell him dat is only one goat we gwaan have, because thief come and thief di one a dem. Yuh hear mi? Thank you. Good, good. And seh hi to yuh mother for mi, yuh hear? Alright. My God, what is wrong with these criminals? My God, dem know how hard Jeremiah have to work to buy di goats, eh? And dem go and thief di likkle one goat. My God Almighty, look at how mi husband old, eh? Dem cyaan go find a work and anything dem want, dem buy. Dem going around thiefing what dem don't know how people come by dem stuff. Oh, Jesus, let mi go and meet my husband. Lord, help us. I'm going for the police this morning. Yes, go fi di police and mek him lock dem up. Yuh hear? Yuh hear, Mass Jeremiah? Mass Jeremiah, nuh worry yuhself. Yuh hear mi seh? Don't worry yuhself bout nothing. Mi a go fi mi bredrin dem and we a go circulate di village. And any bwoy thief yuh goat, memba seh yuh same one deh go sorry. Yuh hear, sir? Yuh can imagine how hard mi work and buy those two goat. And mi a deh tell, and mi a deh tell. And somebody woulda really thief one a dem. Mi seh if a mi a deh tell how hard unu work. Mi know dem a wicked, dem wicked. And everybody inna di village know how hard yuh and yuh wife work fi achieve weh unu have. And how dem wicked so? And what is the sad thing about it, yuh know? Jesus. Everybody know us, yuh know. Mighty God, yuh nuh know seh dem ya people ya, dem young people ya nuh care. Dem nah no respect fi nobody. But mi seh nuh worry yuhself. Mi nah go go down wid yuh, yuh know. Cause mi deh go, mi go call mi friend dem, mi a go a dem yard. Yuh understand mi? But all weh mi a sum up inna my head, yuh know. Yes, weh yuh a sum up? A cyaan somebody close to we do dat, yuh know. Because no stranger nah go come in yah so come thief nothing from nobody. Listen mi, no close somebody nuh do dat, man. Yuh cyaan seh somebody always close. Mi seh nuh talk. Listen to mi. Nobody nah come inna a strange village and thief nothing like dat. Dem wi come. Because dem a go fraid, dem nuh know weh fi escape. Nothing nuh go, yuh nah pree like young people, yuh know. Memba seh yuh old, Mass Jeremiah. Dem come inna di village wid dem friend weh live yah, and dem gwaan like a check dem, dem come check dem when dem a pree out di place, and den dem thief it. Yuh understand? That's right, Petra. So yuh cyaan seh a who dem, oh God, Mass Jeremiah, dem a wicked if dem thief yuh goat, if a somebody from yah, yuh know. Yuh nuh know. Go and call di police and nuh worry yuhself. Mi not even want yuh get di police involved. 'Cause somebody a come buy di other one, so mi a go sell di other one. Yo, mi seh yuh a go bawl out fi mercy when wi ketch dat bwoy deh. Yuh understand weh mi a seh? Nah go down so, yuh know, Petra, I can tell yuh dat. It nah go so, 'cause mi a go deal wid dem case fi yuh, yuh hear? Mi wi check yuh tomorrow, so if yuh nuh see mi today, mi a check yuh tomorrow. Yuh hear, Mass Jeremiah? Alright, Petra. Alright. Give thanks. Yeah. Mi wife. Yes, Jeremiah? Sad news, mi wife. What is it, honey? Sad news. Oh, Lord. What happened? Mi wife? I go a di spot which part mi tie di goat, right? Yes. And di goat nuh deh deh. What you saying to me? It look like seh somebody thief di goat, mi wife. Oh, Jesus, have mercy. Oh, God. Because mi and Petra search, wi call, wi do everything. And unu don't find him. And no sign a di goat. Oh Lord, what's wrong with these people, man? Alright, mi put out. Don't mind, alright, wi have di other one. Mek dem gwaan wid it. Yuh hear? Nuh bother mek it stress yuh. Come on, man. Nuh bother mek dat get yuh down. I feel weak, mi wife. I understand. Come, come, man. Nuh bother mek dat get yuh down. At least wi have another one. So how far di buyer deh, mi wife? He's on his way, man. Him soon reach. So at least him wi get one. Nuh bother stress out yuhself. Yuh hear mi? Alright, mi wife. Mek dem galang. Dem don't have far to go. Yuh hear, baby? Yes, mi wife. Yo, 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 dis a get sticky fi mi, yuh know, man. My God, Mass Jeremiah seh him a go call di police. So mi haffi go move di goat dem from over my yard now, yuh know. A weh mi coulda move dem and put dem yah now? Oh. Oh! Over Janelle yard. 'Cause Janelle cyaan hear so good, yuh know. So I think seh, yuh know seh mi a go put dem over deh. So in case if when Mass Jeremiah call di police and dem a circle di village, den wi find dem over deh so. Why? Wah mi get miself inna, man? Wah mi really get miself inna? Yo! By right, mi shouldn't deh thief from Mass Jeremiah still, yuh know. Dem good to mi, yuh know. Dem treat mi good, yuh know. My God! Mi all did want di man help mi fi go back to school, him and him wife and dem something deh. A wah mek mi do dem something yah, man? Yuh know seh a di devil mek mi do dem something yah, man. A devil, yuh know, man. Yo, look wah dem a do wid goat thief. And mi tek miself and do dem something deh, man. Well, mi gone far inna it yah now, yuh know. So, yuh know wah? Mek mi gwaan go deal wid it. Deal wid it. Bwoy, sticky. Nah do dem something yah again, yuh know. Just because mi did need a money, yuh know, fi eat a food, but mi feel so bad. Yuh know wah? Mek mi gwaan. Mi wife! Mi wife! Yes, Jeremiah? Yo, yuh did move di goat? I don't move di goat. Yuh didn't tie him up here, so. Yeah, mi tie him right here so, mi wife. No, di goat was there. He eat off everything, mi wife. Oh, Lord. So what happened to him? Yuh sure yuh didn't move him? I don't come out here to look on any goat, my husband. What happened? Yuh sure yuh didn't move him before? I don't move him, mi wife. So what could have happened? Lord have mercy, don't tell me. Why yuh tell mi seh somebody come again and strike here? I don't think so. Jesus Christ. What? Oh, Lord have mercy, Jeremiah. Lord God, let me get the alcohol. Lord have mercy. Oh, God. Why? Oh, Jesus. Oh, God, Jeremiah, wake up. Lord have mercy, God. Hey, Jeremiah. Lord God. Oh, get up. Jeremiah, get up. Lord have mercy, Jeremiah. I don't think it's thief dem thief di goat. Get up, yuh feel better? Oh, Lord. Oh, God. Hey. No, sir. Wife, mi work so hard. Smell it. Oh! Oh, God, mi wife. I don't think dem thief di two goat dem. Mi work so hard, mi wife. And somebody really come inna di yard and thief di goat, mi wife. Mi too, no, sir. Let mi go in there. Mi two foot damn weak. Dem deh fail mi, Lord have mercy. Wife, help mi go inna di house, mi wife. I don't know if I can help yuh, Lord have mercy, help mi. Oh. Wife, tomorrow morning wi haffi go report dis, mi wife. Yuh go a di station tomorrow morning. I don't have any strength to go in there. Di Somebody really can so wicked to us. Hear mi, wife? Di thief dem want to kill us. Oh, God. Look how much morning wi bring di goat dem go a bush, yuh know, eh? Eh? Dem know wi hungry fi buy dem. Oh, God. Wife, come mek wi go in tomorrow morning. First thing wi go into di station. Come on, no man. Come on. Unu think seh unu don't mek mi go a prison? Mi deh carry unu go over Janelle yard go tie unu. So if anything, a Janelle go a prison. Come on. Come, no man. Come. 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 Jerome! Jerome! A weh likkle bwoy deh? Deh yah so, Mommy, mi a, Mommy, Pickney, listen to mi. Nuh get on top a mi last nerve. Mommy, we a Jerome, please to come. Every morning is the same thing with you and your sister. Where is your sister? Mommy, mi send her fi goat dem. Yuh send her fi di goat dem. No, yuh shoulda go fi di goat dem, bwoy. Yuh nuh bigger than yuh sister. What yuh doing? But she bathe before mi. She bathe. What yuh a do? Mi a look fi spray fi spray. Likkle bwoy, yuh nuh supposed to know di spray that I know yuh use yesterday. Come on, man, time is going. Yuh see di time is late. Pickney, wah happen to yuh? Every morning mi have the same problem. Wah happen to yuh? Wah happen to yuh? Mommy, a di spray mi did waan spray. Di spray, yuh nuh know weh di spray keep, I know yuh use it yesterday. Mi nuh know which part she put it, Mommy. Listen to mi. Mek mi tell yuh, every morning mi haffi a call yuh and yuh nuh ready, and yuh sister ready and gone. Mommy, she nuh gone leave mi. She But a she go fi di goat and yuh a di bwoy and yuh supposed to go fi di goat. Tek this from mi. One fi yuh and one fi yuh sister. And so unu lunch money here. Mommy, mi nah like dem biscuit here again. Yeah, mi nah like dem biscuit here. A anything mi give yuh dat yuh haffi tek and nyam it is what mi can afford. Yuh know how many pickney woulda want dat fi eat? Man, why yuh nuh buy di potato chips? See mi, a dat my friend dem a eat, man. Yuh nasty, ugly face. Wah dat have fi do wid mi? Yuh a come tell mi bout wah yuh friend dem have. So, oh, yuh ready, aye? Yuh nuh, shut up yuh mouth. Mommy, dem a get Listen to mi. Yuh lucky. Well, look yah, drink water. Yuh nuh haffi get none. Tell mi something. So a go yuh a go a school fi ready eye over wah yuh friends dem have. Yuh see, if yuh come back yah and tell mi bout wah yuh friend dem have again, yuh nah go like it. Yuh hear wah mi seh? Yes, Mommy. Don't come tell mi bout wah yuh friend dem have. It's what I give yuh. Yuh supposed to seh, thank God seh yuh get something. Yuh know how much pickney woulda wish if dem coulda get a likkle snack? Eh? Yuh a come tell mi bout seh yuh friends dem have potato chip. Anytime yuh can afford it, that's the time yuh will get it. And that is the time when yuh get big, go a school, go a college, get yuh degree and all a dem something, then yuh can nyam more than potato chips. And never yuh dare come back come tell mi wah yuh want. Yuh hear mi, likkle pickney? Yes, Mommy. A unu go thief and put parents to shame. And mi nah go out a di way fi give unu nothing fi nyam. Tek this from mi. And let mi tell yuh something. Mek sure unu don't tie di goat dem at di front page, unu tie dem inna di bush. Yuh hear mi seh? Yes, Mommy. And yuh mek sure is yuh tie dem. Yuh don't mek yuh sister tie dem so dat dem pull and get weh. Yes, Mommy. And mek it be di first and di last mi haffi talk to yuh about what other people have and what yuh have. Don't compare anything wid nothing weh nobody have. When mi did a grow up, yuh know seh my parents couldn't afford it, is Nutribun mi used to nyam. And sometimes she couldn't afford it, mi still go school. Mommy seh how much mi must give her? $500? $500 and give her di $50, yuh tek di $100. So dat mean seh she will get $550, yuh get $600, 'cause yuh older than her. Alright, Mommy. Learn to be grateful in life, yuh hear mi? Yes, Mommy, later. Alright, love yuh. Love yuh too, Mommy. Jerome! Yeah. A wah tek yuh so long? Hurry up now. A wah mek, weh yuh put di spray? Wah yuh mean weh mi put di spray? I mean, a house a wait pon and Mommy a come a talk bout seh every morning mi late and something. Wah mi, Mommy mean by every morning? After a nuh morning now, nuh near afternoon. Yeah. But yuh know seh di goat dem hard fi manage and yuh stay inna di house so long, man. Memba seh wi have di bus fi ketch, yuh know, if dat deh bus deh come and gone, wi nah go a school, yuh know. Yeah, and tek evening shift, yuh know, mi get tired a it, yuh know. Uncle, dis all one? Yes. So, she couldn't give yuh one drinks? When mi go a school, mi give yuh $500, 'cause she seh a 550 yuh fi get and mi fi get 550? Yes, mi fi get $600. So, mi waan carry mi own money. How mi a go give yuh it and a $1,000 dis? Mi haffi go change it and give yuh Hold di goat dem, because a yuh shoulda go fi dem, 'cause yuh a bwoy pickney. Mi get tired a dem goat yah, yuh know. Mommy nuh just sell dem, man. Every evening mi haffi a go a school and a smell like goat. So wah wrong? Hello, dem rope thing. But a wi pet dem, yuh nuh fi seh dem something deh. At least wi have something weh wi can sell when when wi want one money. Come nuh, sis, 'cause wi late, yuh know. Come. Mi a put di sitten inna mi bag. Weh yuh nuh go? Come nuh, man. Lef mi alone. All right, take it easy, my husband. Oh, Lord have mercy. Go up on di bed. No, sir, these people, dem deadly as hell. Mi a take yuh time, take yuh time, my husband. These thieves have no heart. No heart in their stomach. Oh, Lord. Yuh all right? Mi wife, how mi fi alright and dem thief di two goat dem, mi wife? Come on, inhale a little more alcohol. Take it easy, yuh hear? Mi wife, I just don't feel good. I don't feel good, mi wife. I understand. All right, my husband, I'm going to call the police. I'm going to call the police. You hear me? Yes, mi wife. My God. Come nuh, man. Can't tek this this morning, yuh know. Jerome! Jerome! Yes, sis. Weh yuh a go? Mommy seh must tie dem a bush. No, yuh cyaan tie di goat dem a bush today. Yuh mad? Yuh nuh see seh time gone? Tie di goat dem. But mommy gi mi strict order, seh mi nuh fi leave dem pon di roadside, must tie dem over a bush. Yes, but time a go, yuh nuh see seh di afternoon bus soon pass and how wi don't go a school. Tie dem yah so, yuh a idiot, a di roadside. Nobody nuh thief goat a roadside. Look like yuh nah no sense. Try mek sure seh yuh nuh tell mommy seh a roadside mi tie goat, yuh know. Why mi a go tell mommy dat? Why mi a go tell mommy expect seh wi weh fi go inna bush inna wi uniform fi mek wi full a bur bur and smell bad, smell like bush. Mi neva deh go a no bush and smell like bush. See wi already smell like goat deh. Sis, yuh bring any water weh mi can use? Why yuh ask mi if mi bring water for? Mi neva tell yuh seh weh di water weh yuh carry when yuh gi mi di snacks? So when time yuh pull dem, why yuh neva just bring one bottle a water so wi can wash off wi hand? Why mi neva bring bottle a water and yuh last did leave over yard? So now wi smell a goat. And hurry up, mi seh. Sis, hear weh mi a seh, right? What? Why yuh nuh go stop di bus and mek mi just go tie dem over a bush? 'Cause mi just nuh want mommy pass and see goat dem yah so, sis, and later on mi a go get beat. Come on, idiot, mommy nah pass. Yuh know seh mommy nah go nowhere and wi late fi school. Come, yuh too stupid. Dem know all. Dem don't business about dat, dem don't care. Morning, mi wife, mi haffi get up early. All a dat gone down di drain. It's not going to go like that, you know. Hello, good morning. I am Madam Josiah calling from Ocho Rios. Yes. I want to file a report. We have two goat and thief gone with the two of them. What you saying, officer? I have to come down by the station. I don't think I can. I don't have the strength, mi wife. My husband don't have the strength to come today. If anything, a in the morning, mi wife. My husband said if he can come in the morning because he's very weak. Dem lick mi husband fi six, mi a tell yuh, officer. All right, we will come in the morning, you hear? Thank you, sir. No problem. All right. Have a God bless day, sir. Wife, a now mi just a look into things, yuh know, mi wife. When wi watch news a night time and see how di farmer dem a cry when dem lick all 15 a dem animal one time, mi wife. Yuh know how dat feel, mi wife? If a just two wi lose and mi feel so, imagine 15 one time. My husband, those people, when dem catch dem, the government have to do something serious about those thieves and dem about Dem cyaan bring dem go a prison and a eat free food and taxpayer money. Dem still inna pain, mi wife. But no, listen to me, I think it's the government fault. Because if they're just going to lock them up for a few weeks or a few months and let them go, they need to come with some drastic measurement for them. So, mi wife, dem should sentence to death, mi wife. Of course. Mi wife, look into this. When rain a fall, mi wife, wi haffi inna di rain a cut feeding inna bush. A crawl crawl up wiself, mi wife, and Dem just come like dat and tek wi goat dem just so. Just like that, and nothing come out of it. Sometimes yuh don't catch dem. Mi wife a sell it and mek a bag a money. And dem nuh know how dem eat feeding. And when dem a cry and all a dem sitten deh, yuh haffi attend to dem, mi wife. To see what's wrong with dem, and dem just tek dem like seh is their own. When dem catch dem, dem fi deal with dem properly and don't sorry for dem. That's why mi wife, when mi see dem do dem some breeder sitten inna di movie dem, mi wife, I feel so good fi see when di members dem catch dem inna di district and di way dem deal with dem case. I back dem 500%. But have to. Yuh understand, mi wife? How yuh fi have yuh animal dem and thief just come and move dem like dat? Dem, and dem don't even know what yuh have to go through to buy dem and to struggle with dem so that dem reach mature stage. And now when dem ready fi sell, dem tek dem and sell dem like is their own. Mighty God of Daniel, I can't, I think the government really need to look into these things more than what they are doing. Yuh understand mi? Exactly, mi wife. They need to sit down and think about it. Mi wife, it's a deadly thing. It is horrible. Deadly, mi wife. It is horrible. Look how wi have plan fi dem two goat deh so wi can mek one likkle money. A likkle money so wi can buy likkle food and stuff. And now, nothing. Nothing at all. Oh Lord, my husband. All these years mi a go a bush, a tie out goat. It's just fi nothing at all. Nothing at all. Ah? Oh my God. A better wi did eat dem, mi wife. Of course. Boy, I tell yuh, I feel bad, man. I feel real bad. I never know that these people could, yuh know, that it happen in other district, and I just couldn't believe that it reached to us. When I saw it on the news, I feared for them, but now that it happened to me, I feel like I want to lose my mind. Yes, mi wife, and when yuh check a stop, yuh know, is somebody weh come from di same district, yuh know, mi wife. Sometime a di somebody weh yuh eat with and feed with and drink with and gi dem money, yuh know, mi wife. And dem a di one a di culprit. Yuh think so, my husband? Yes, because a thief nah go just come inna a district like dat, mi wife, and just thief di goat and dem nuh know no escape route nor nothing, mi wife. Then yuh think somebody coulda Someone from in di district team up wid dem and dem split di money half and half and quarter and quarter, mi wife. Then yuh think seh somebody could really eat and drink with us, my husband, and see how we suffering and take our goats? Mi wife, oh Lord, yuh see how dis world running nowadays. Di same one weh a kill yuh and weh eat and drink wid yuh, a dem a di one weh yuh fi fraid a. Oh my God, my husband, no, sir, yuh mek something move inna mi stomach. Yuh mek something move inna mi stomach. Yuh know that I think sometime I feel like I woulda do something else, yuh know. I feel like I woulda go somewhere fi dem, yuh know. Mi wife, if di police don't catch dem, mi wife, one way or di other, mi wife, even fi spend di last likkle saving weh mi have, mi haffi go mek whosoever thief it bawl like goat. Man, man! Yuh understand, mi wife? It's true! Wi cyaan afford fi dem a do people so, mi wife. Somebody have to put a stop into dis thing yah. Listen to me. I am with you 100%, my husband. Mek dem bawl like goat so everybody wi know seh dem is di thief. Since as every minute dem going and thiefing people goat and nothing happen, mek wi mek dem bawl like a goat. Enough is enough. Mi wife, I Take it easy. Take it easy. Mi wife. Yuh waan sleep, baby? Yes, mi wife. Lay down and sleep. Never mind. Don't worry yuhself. If wi go down a di station and dem cyaan catch di crook, wi know where to go. Don't it? Yes, mi wife. Nuh worry yuhself. Take it easy. First thing a morning, mi wife, wi can go down deh. All right. Mi and yuh know exactly where to go to put a stop into dis. Dem come to di right house. I'm tired of dem. Unu watch yah. A more goat dem yah so. So tomorrow mi can be a billionaire. All right, now Nuh worry unuself. Mek mi carry dem yah one yah go tie dem. A soon come back fi unu. What? Unu a come wid mi? No problem. Come on. Watch, a one big billy dat. Dat mean seh mi can mek bout 180,000 fi dat deh one deh. Him look good too. Dis a extra one yah. A likkle brat a come. Mi nuh haffi go strain miself. A wah dat deh so? Alright, mi a hitch yuh yah so fi di time being. Cause mi haffi go mi case and tek dem one deh. Mi nuh want nobody see mi and di coast look clear. Like a dis right time. By di way, dem deh people deh stupid, sir. Look how dem dis. Tie di poor goat dem inna di lion mouth. Yuh look good, man. Look very good. Alright, mi a try find a way fi carry dem deh one deh. All dat deh big billy deh. How dem deh somebody deh stupid so? Dat deh billy deh shoulda inna people yard. Alright. Mi tek dat one yah first. Well, now Mama days of suffering over. Cause a rich wi rich, yuh know. A rich wi seh Mama rich. Rich to di world. Come go, get it deh, mi a man see seh a thief mi deh thief. Oh, yuh stupid so. Mi granny, look all pon dis a nice billy yah. Wah? Wah? Dis a money don't sweet mi. Mi seh mi can all pay down some money to di doctor fi Mama when Mama fi go in, him nuh haffi pay nothing. And Mama medication money well sort out now. Mi plan all fi build one room and one bathroom gi Mama. And Mama suffer too much. Eh, listen mi, wah di hell unu deh tie mi up so fah? Unu waan drop mi? Unu must a stupid. Watch it. Unu come yah. Unu a stupid. Yuh watch out, one likkle kid, mi nuh see him. Stupid goat. Why mi deh tell yuh seh dis a one hectic job, yuh know? Fix up unu self and act like unu. Come over yah so, yuh stupid, sir. Unu nuh see seh unu waan put mi inna trouble. So unu, Lord God, I hope dat somebody deh nuh see mi, yuh know. Ow! I want to dis a stupid billy, yuh know. Yuh quick stupid goat. Pop off mi heel back. Oh, yuh fool, fool, sir. Come here. My God, yuh waan mash up mi? Well, mi nuh know people deh raise dem a sinting and nuh teach dem sense. Right yah so unu gwaan tan. And unu mek sure shut up unu big mouth. Come on, come on, mi, sure. Mi nuh know why unu gwaan like unu stupid so. Unu try nyam all a wah unu see and nuh mek no noise. Because my friend, him look like him have whole heap a money. So, when him come, if when him come, him can find di money fi all a unu. Mi wi follow him go home, cause just di look at him, mi know seh him have nuff money, so mi can sell him di whole a unu. It's alright. Mi lively and ready fi tomorrow. Over ready. And so people fi Sort out dem business if yuh a deal wid business proper. Alright. Go back home now. Shut up unu mouth! A di woman yard unu deh, yuh know. Di woman might a nuh live yah, but people wi hear unu deh bawl. So shut up unu mouth. Hungry and tired, yuh see. So weh goat dem deh? I hear seh yuh did tell dem. Yuh see weh mi a tell yuh bout? Yuh see weh mi a tell yuh seh mek wi bring di goat dem go a bush? Weh goat dem deh? I hear seh wi did tie dem, so a who coulda move wi goat dem? A who coulda move wi goat dem? Yuh see weh mi a tell yuh, sis? Mi tell yuh, yuh know, 'cause Mommy tell mi seh nuh leave dem pon di roadside, yuh know, and yuh mek mi go. That's why mi know seh mi shouldn't follow yuh, yuh know. And mi plan seh wi went just tell di man want fi buy two school shoes and one fan fi Mommy, 'cause Mommy Yuh chat too much, a dat mi a tell yuh, yuh chat too much. Look weh yuh come cause now. A weh dem deh? Yuh better pray seh a Mommy come fi dem, yuh hear? A must a Mommy come fi dem. Mi a go tell Mommy seh a yuh tell mi tie dem, yuh know. Mi know seh dis man, she a just go and mek di bus lef yuh and walk go a school, yuh know. Mi know yuh nuh see, yuh see weh yuh cause, just too yuh stubborn. Yuh better pray seh a Mommy carry dem home, yuh hear? Yuh better pray. And mi a tell her seh a yuh tell mi fi tie dem deh deh. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear di path and di way fi mi Lord right now. Tingle the fire in me, Lord Jesus.